Operation Dudula uyakugxeka ukuthunywa kwamagosa amapolisa omasipala waseGoli iJMPD ukuba akhusele amaziko empilo oluntu kwidolophu iphela. Okuza njengoko inzame zokunqanda abemi bamazwe ngaphandle ukuba bafikelele kukhathalelo lwempilo kumaziko arhulumente ziqhuba kwiindawo ezininzi zelizwe. I-Operation Dudula ithi ukutyalwa kwamapolisa kumaziko kukumosha nje imali yesixeko, ithembisa ngokuqhubeka nephulo layo lokulwisana nabangaphandle kumnyama okanye kumhlophe. Iqela i-Operation Dudula liphefumla kwinyathelo lesebe lamapolisa kamasipala waseGoli lokutyala amagosa walo kumaziko ezempilo oluntu ngenjongo yokunqanda iinkqubo zeli qela zokuthintela abemi bangaphandle abangenampepha ekuxhamleni kwiinkonzo zempilo. Lento le yenzakalayo, it's something which is started like 3 months back when we started our campaigns wama-clinic, whereby Cyril Ramaphosa, as the president, did instruct amaphoyisa ukuthi they must deal with us. And subsequent to that, in the past few weeks, we had a comment from the president EFF, Julius Malema, whereby was true, and from then it has been a downhill. Asikho surprised ngalento leyo ukuthi la eGauteng amaphoyisa azostationwa emapolice ema-clinic ukuthi kugadwa abantu be-Operation Dudula. Abantu be-Operation Dudula abayenza into right, abadinaya abantu amalentuza nabantu aba-illegal in South Africa, people who are breaking the law. So this thing we are not surprised at. We think it's a waste of our resources, waste state. Instead of ukuthi makube bayagada la kulama-clinic, bagade babambe ama-illegal foreigners bakhona ukuthi bazowa-deport. I-Operation Dudula ithi nokuba kungade kutyalwe amagosa kodwa isaza kuqhubeka nokwenza amaphulo wayo. Day before yesterday, besise poison. That's when we first experienced this thing ukuthi kuzostationwa amaphoyisa ema-clinic wethu. Thina ngeke asistope just as